Juju bekkunore, Adam Hadibajong Thandapani, Post Office Borlongfer, Block Lumbajong, Subdivision Diphu, District Karbi Anglong, Assam. Jidu Phulsen Chakma aro ta loge 57 jon Guwahati High Court-o idu ekkan case file guri peyon Assam sorkaro biruddhe 2024 salot. Case-an file gorana karon olode tara Sroddheyo Priyopal Bhante poramorsoi Forest Right Act 2006-o maddhome jaga madi patta pebatte sidi lega legi gocchon Honorable Chief Minister Assam, Honorable Minister Hill Area Department, Gov of Assam, Deputy Commissioner Karbi Anglong aro Karbi Anglong Autonomous Council-o idu. Kintu tara sidi nilonne loi sorkare hissu ham no gore. Se pore 2021 Dangu Priyadarshi Chakma, Adam Tripura Bosti, Karbi Anglongottun, te ekkan RTI file gocche DC office Karbi Anglongo idu. Tara sidiyenir lonei loi tara hi ham gocchon no goron siyen janibatte. Se porendi DC office Karbi Anglongottun ekkan reply gocchon. Tara siyot hoyonde ki District Level Forest Right Committee nei karone tara sidiyeni process guri no paron guri. Reply-no maddhome iyen hobor pa gelode ki DC office Karbi Anglonge tarare jaga madi patta dibatte hissu hamo no gore. Je karone adammiun Guwahati High Court-o idu jebatte baddho oi peyon. Jenor ki 9 tarik September mas 2024-ot first hearing elo ejo sei salen. May I please, Your Lordship? Lordship, petitioners are scheduled tribe forest dwellers, Lordship, belonging to Chakma community residing in the Borlangpur District Council Reserve Forest in the Bench 5 met. Well, perhaps at the bench 5 met, I please be informed. But Lordship, here, Lordship, landlord. Okay, this court has been informed that this matter pertains to Civil Bench 5. Right. Para, registry to verify and list before the appropriate bench. Obliged. All right.